Biyag, wenno patay. Tinapalabas, adda nasarakan ni Doray abag ken supot ang naglaon iti kwarta. Impakaam na daytoy kini Rosana, ket naamuan na, ako kuagayam dabaket bogan, ken ti ina ni Rosana ti kwarta. Ket gapo tasaan nga awatan ni Doray idit-ited ni Rosana ken kuana. Pinaidulin laangen ni Rosana, tapno addan to madadaan nga aramaten da, no kasapulan da. Iti may sangagsapa, nadlaw ni Doray kini Solomon, anaragsak daytoy. Ket kinuna ti lalaki, anaragsak, gapo tamayaten, tilinnangin da kini Rosana. Itagagayem, adtoyin tituloy tinobela tayo anapaulwan. Biyag, wenno patay! Kastoy ti kayat ko. Timayat nak ni Rosana. Maragsak anak mo't abos. Tamayaten, tilinnangin nyo adwa. Sabay ko ma, tasanag nga agbaliw pa'y. Iti kasta, agnanayon tiragsak ko. Sapay ko ma, boss. Isagaram ti armusar. Kayat ko ngaglalanglang tayo amin nga agarmusar. Madagdagos, boss! Sige, mabalin tayo ti mangan. Dito yakon, ngagtugaw. Ay, di ka umabay kanyak, tomboy! Anya? Naangot ka kanong amin, Doray! Kadigdigos ko Hay, maskay! Nabangbang luak ng sika. Sa anak nga agat saka, akas kanta. Sumarteng kayon! Boss. Rosana, sige, mangan kan. Naimas tilinutok kita. Prito nga itlog, kan prito nga ikan. Kan anda pa'y sopas. Magusto ak, Doray. Kaduam timangan ha, Rosana. Husto ti ko na ni Doray. Kaguang timangan, Rosana. Kumustan ti sugat mo, Rosana? Mayatan, agim imbagan. Mangrugin nga aglunit. Nasaya at nga rod no kasta. Kumusta tilinangin nyo kini boss? Panagin ko na amin apan nakilangan ko kankwana. Saan mon akontraan pa'y? Tapno di nakadangran. Kaasi ka lang ang asaktan na. No di kagtungpan iti kayat no. Wan, manipod ita. Saan kun akontraan pa ni Solomon? Rosana, mapan kami di asyenda. Amangan no kayat mo ti sumurot. Boss. Oray siya. Kaya't kumatagpasyar iti asyenda dito'y bugalyon. Mabalin ka diti sumurot. Sige. Nasayat mat, tapno adda kadwa ni Rosana. O anya, Rosana. Sumurutan. Sige. Wow! Talaga gayam ang naglawa mo ti asyenda ni boss dito'y. Saan la aday ta? Ada perancho na analawa. Nagbak ng gayam at talaga ni boss. Awan serbi dagita kinabak nang. Tamapupuuran matla ang ti kararuanan iti impyerno. Anya? Nagdakas at tao ni Solomon. Amom kadiaga po kankwana. Natay ti kabagyak nga akina. Ha? Pinatay ni Maskay ti kasinsin ti inak. Kan ti anak na. Anya? Pinatay ni Maskay? Day tatipod na. Idi awan maduktalan da maipapan ka ni Tony. Pinaltugan na itan. Nagdakas gayam day jay Amaskay. Awan umasping iti kinadakas da. Imala da iti amo da adjablo. Amom ka di. May sa akon apasurot ni boss. Day tatiga po na nga insurot dak dito'y bugalyon iti panagsubliyo. Anya. Pasurot na kan ni Solomon. Wan, Rosana. Ti ko na ni boss. Siya kano, ti makanawan nga ima na. Ngamawan na nyaman na.
Ngamin, imbilin nakakanyak ni nanabogan. Kunana adi ka kanubaybayan. Doray, Kan amangan namin no patayon amin ni boss dagiti kamang ti pamilyak. Nadyak ang tungpal. Kasta ngamin ti kunana. Iso anasay sayang at langan ngagtungpalak. Tapno saan amadaksan ti pamilyak. Kan tapno maaywanan ka. nupay kasta. Di ka tumulat ka ni Maskay. Mamapatay tao. Wan Rosana, saan to apulos? Duray! May ganyan farmhouse! Mga tayon! Ni, agay ayabon ni Ansot. Sige, mapantan. Oh, antoy ti sweldo, Doray. Nagyaman ak, boss. Boss! Apay ngay! Kasla na puspuskol kan kwa na! Anya? Apay ngay, boss! Apay ka diyan naglaing kang agreklamo, Maskay. Bueno, ibagak kang ka ti makagapo, no apay adakdakkel ti sweldo ni Doray ngemda kayo. Boss! Ngamin, iso ti agtrab-trabaho ije mansyon. Ay aywanan na ni Rosana, ken nalaing agtrabaho. Saan akasken ka? Aday talang agul-uldag ti ammom. Ngam, boss! Sumardeng ka ngaminan, Maskay. Ngamsak, boss. Mapna ka kun iti sweldo ngayt itedyo. No kayat mo, Maskay, nawayakan apumhanaw. Tangay awan mutlaeng sirbim. Boss! Oh, anya? Pumanaw ka itamutlaeng? Sana, boss! Pwes, jak kayatan nga agreklamo ka pay, naawatam. Wan, boss! Nasakita talaga tinakam ko iti Dayjadora, Ansot. Bayamon, Maskay. Tinapateg. Adda sweldo ta. O, di adda manin mapantay kahabarit. At dantual daw Dayja, tumboy. Talagang agburburak ti darakan kwa na. Wan, at dantugon daway alibatag Dayjay. Anya? Di ka gararamid, Maskay. Awan bael mo. Kat no naalibtak ni Duray. Saan nga minagundaway kat kukwa na? Nukas ta ti aramidem. Sigurado. Kapungtot na ka di, boss. Iso abay amon. Agsubli tayo ni Jimansyon. Tanala kong tigagarak dito yung asyenda. Dakkel manen agatad ti mayawid ko. Magatang mo ti amin akayat mo, Rosana. Agsagana kan. Tagsubli tayo ni Jimansyon. Sige. Ken sakbay nga gawid tayo, Jimansyon. Intayo pa ije ili. Intayo gumatang itikayat mo agatangan. Sika, timakam mo. Oh, adong tinagatang taalupot mo, Rosana. Nagpipintas. Siyak amin tinagpili para kan ka. Takasla di ka mat-interesado. Noan niya tipilim para kanya. Isulat pa. Kasano nga Rodan? Mapantan ijay ayan dabos Solomon? Agur-uray da iti ayan tilugan. Numabalin. Tumarayak kumaitan, Doray. Anya, Wala. Numabalin la kuma at tumarayak itan. kuma. Ngam saan mo nga aramidan day taro sana? Agpadatang agpagad. Saan lang adata? Agraman pamilyak ken kakabagyak. Oh, Doray. Naibagakan ka idin dayta. Idi adda tayo igay utbong. Wala. Saan pa'y nga ita, Rosana? Dumteng to day tagundaway. Aguray talaang itinapintas agundaway. O anya, awan ka din ti sabali pay agatangan tayo dito'y ili. Awanan, boss. Nagatang tayo amin nun, apara iti kusina. Boss! Agbati kami pa'y kanyansot. Wen, boss. Ing kami kumapay agpalpaliwa. Oh,
Mayat data ah. Mabalin ka diti sumurot. Di ka sumurot, Doray. Kunak lang, Rosana. Wah! Jaglapagan ano ang kadwa ti Tomboy? Nita! Kagura na kang aging gayta, Doray. Bayam lang, ansot. Awan mo tinasaya at amaganab na dita. Nita! Sumardeng kayon. Sige. Nukayat yu ti agbati. Maskay. Kanansot. Makamu kayo. Ngem di kayo agbayag dito ya. Wen, boss! Saan kayo asuswelduan? Tapno lang umay kayo agragragsak dito'y ili. Wen, boss! Tulungan kan nga agluto, Doray. Kaya't ko awat-watan ti bagig. Ngamin nakapupukaklatan iti silid. Wan ah. Sige, agluto na do ah. Oh, anya ti pampanunutom. Apay anagsanay ka. Kasla na dagsan ti barukong mo. Pudnot ako nam. Kabayatan ti kaadak iti day ti ang mansyon. Agnanayon mo't anadagsan ti rikrik na ag. Nagdagsan ti barukong ko. Kasla kayat na abumtak. Rosana, Ngam tunggal malagip ko dagiti ipatpatig ko iti biyag. Maadaanak iti namnama. Adumteng to ti gundaway nga kakadwa kami. namnamaom dayta. Dumtang tumutla dayta gundaway para kada kayo. Dayta latta kuma, ti kanayon mo, apanunutan. Boss, inyagan kayo ti kape. Atoy. Ang kape ka, kabayatan ti panagtugtugaw mo dito'y paraangan ti mansyon. Anya ti makunan dito'y mansyon, Doray. Ha? Nagpintas, boss. Nagdakkel. Naglawa, ti aglawlaw na. Nagmayat a pag-aayaman kumadag iti agbalinto nga anak yu ken ni Rosana. Pud na timbagak, boss. Doray, maragsa ka na iti dayta nga imbagam. Unmat, boss. Nagmayat ket kuman no adda anak yu nga agtataray dita naglawang arubayan to'y mansyon. Dumteng to dayta kundaway, Doray. Isu aron bang laang nga ipatagyo iti husto ni Rosana, boss. No kasta na kami suot, kan maditipan na kisarita na kada kayo, ay aywan nyo laang. Di yu kumakabkabilan. Anya? Kun boss, pasensyaan nyo lat na kuman ni Rosana. Nakasta talaga dagiti babae. Rumbang nga ay aywan dagiti asawa da. Bueno, agtong pala kiti imbagam, Doray. Sige nga Rodos, panawan ka pa'y dito'y parangan. Tadda pa'y aramidak ija kusina. Adda ija ni Rosana, aglutluto. Sige lang, Doray. Sinurot ka iti ipapan mo iti paraangan ti mansyon, Doray. Apay akas dito imbagbagam ka ni Solomon. Bay amon dagi jay nga imbagak. Kun kunakladay jay, itikas na saan na kan adangran. Adda anak yung agtataray iti arubayan kun kunamatan. Bay amlaan day jay ana ibagak. Saan asakitan tinakam mo? Pangay ayok lakan kwa na day jay. Itikas na saan na kan asaktan pa'y. Anya saan asaktan, Doray? Naimbag no si Katya asawa na. Namsyak mo't nga rod. Ha? Una niya. Sorry ah. Nakalututan. Isaganatan ti lamisaan tamangan tayon. Wan. Si kamot ti mga yabkin ni boss. Ibagam amangan tayon. Sige. Amom, Rosana? Maianyo itinakunan ni Doray itay. Umay kan ije kusina. Nakasaganan ti makan. Saan pa'y? Dito itapay. Ala, agtugaw ka iti abay ko. Anya?
Agtugaw kay ti abay ko, Rosana. Aday ta. Kailiw ko, dahil di na minsan, alangan-langan ta, Rosana. Tay, panagkadwata anapan ni Jacinda. Makitak iditi isam itirupam. Kaya't ko kuma, ngagsubli ti kasjay apan nakilangan mo kanyak. Oh, Rosana. Inarakop nakmatan, Solomon. Kaya't ko ngagkanday tabibig mo. Mabalin ka di, ngagkak tibibig mo. Anyapay, dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwan na denggan, tituloy tinobela tayo anapaulwan. Biyag, wenno patay! Biyag, wenno patay! Tinapalabas, insurot ni Solomon, darusana kan Doray, iti papanda iti asyenda, kadagiti pasurot na, adaansot kan maskay. Kalpasan dayta, napanda iti sentro ti ili, tapno aggatang iti masapsapul da. Ket dita, nakuna ni Rosana, akayat na ti tumaray. Ngem nakunamat ni Doray, asaan pa'y akan ito, nga ramiden na ti kasta. Iti mansyon, napan inayaban ni Rosana ni Solomon, nga adda iti paraangan, tapno manganda kuman. Ngem pinagtugaw ni Solomon iti abay na. Ket dita, kinid daw na, ngagkan na ti bibig ni Rosana. Itagagayem, at tuyen tituloy tinobela tayo anapaulwan. Biyag, wenno patay! Rosana, mabalin ka ding agkak ti bibig mo? Itulok mo ko mga agkak dahil ta bibig mo. Kwa. Laglagi pam, nga asawa kan. Sige. Rosana, naragsakak anangagakkan ka. Nga uray kasla ka bangkay. Tadinak pa'y dinanggayan. Wala. Umaykan. Mapantan iji ko sina. Sige, mapantang arudan. Rosana, naragragsakak kumapay no subwanak. Anya. Winag pa iso, Rosana. Ala, subwa mo ni boss. Kasta ti agasawa. Agsinubo da iti makan. Doray. Alan, Rosana, agtungpal kan kin ni boss. Unay kan aya. Simple laday tabanag. San ka di, boss? Isumat. Bueno, no di na kahit asubwan. Siyak nga ron, timang subukan ka, Rosana. Saanan? Sige. Subuan kan, Solomon. Kasta, Oh. Antoy, Solomon. Subuan ka. wow! Nagmayat abo yan. Kasta, maragsakan anak kaimatang. Boss. Sabi ko mata saan yun adangran ni Rosana, ha? Ariglado, Doray. Basta lakit di agtultuloy anasaya at tipan na kilangan na kanyak nga asawa na. Nangag mo, Rosana? Wan. Nang ko. Ayos nga ron. Sige, ituloy tayo ng timangan. At kagayam dito'y paraangan ti mansyon. Idinto tarabiin. Kaya't ko laang ti agpampanunat ditoy. Kaya't ko laang alagipan dagiti nararagsak akan ito iti biyak ko.
Anya? Dagijay a kinaragsak. Timang bibiyag kanyak ida. Sanak atanga. Tapno jak maawatan ti kayat mo asawen. Angem artapak dayta a kinaragsak mo idi, Rosana. Ipaay ko amin a kayat mo. Adu ti kwartak. Ibagam ti kayat mo ta itad ko. Saan ang magatadan iti kwarta? Solomon, awan mama ay ti kinabaknang. No di mo matmarik na ti talaga nga ayat. Ti ayat. Sumardeng kan. Jak kayaten da kita mangag. Ala, mapantan iti unag. Rabiin. Nalami isan tipuloy na. Sige. Duray! Duray! Tomboy! Ilugat mo tigay! Itay-tapay ngagdur-durbel. Ka nagtuk-tuk-tuk dito'y gate. Ngam awan mangilukat. Salbag kayo! Disturbo kayo iti panaturog. Hoy! Tomboy alad! Darasong nga ilugat tigay! Anyati ko na maskay. Ulit man. Tomboy alaad! Ilugat mo tigay! Taumunan kamen! Kasta gaya ma. Ha! Di tayon iti agpatnag. Ay, Duray! Paunagan na ka! Di nakiraman! Ibagampay di takaduam tag sorry kanya. Agstory ka kano, Maskay. Anya? Hoy! Ilugat mo kit din dito tigay! Ansot, di nansamat kaya tag sorry day takaduam. Nukas tangarod, di tayon iti agpatnag. Agstory ka ngaminan, Maskay. Salbag kamat. Masuron akong ken kadoray! Agkan ka dita makitam! Anyati ko nam. Umasidagan, Maskay. Danugan na kan samot. Agkan ka kunamat ngamin. Ulitan man timbagam maskay. Agkan ka kunam sa itay. Wan! Naglawag akas ta timbagana. Takas lakayat na! Sige, mabit lang ha. Tatulbagak ti kandado. Oh, aday ta. Nailukat kon tiri daw. Askay, Oh. sakbay nga umunag ka. Agkanak pa'y. Ha? Umunag ka ng suot. Wana. Ita, maskay. Sige. Agkan na kon. Neta! Sige na. Awan mo at talaga maskay. Oray iti anya gayam abanag kat saloy ka. Ha? Oray iti panagagak. Di mo pa'y kabalan. Anya? Ala, sumragan! Sige, ansot. Agkapita ba'y. Wan man. Ni Maskay. Di na kaya tiyak kape. Isuasak lang timay dito yung kusina. Takrot at talaga ni Maskay. Duray. Pudno ka dingag paagak ka itaykan kawana. Tis-tingak lang ni Maskay. No kabailan ng aramidan day ta kanya. Ha? Ngam di na may turod. Nungay inagkan na ka. Nainaramid na day ta. Mapusi ating ngipon na. Anya? Agpaagak ka. Kalpasan na. Pusimot gayam tingipon na. No inagkanak ni Maskay, talaga apusyak tingipon na. Naimbag nga oras mo, Doray. Oh, Rosana. Aglutluto iti armusar. Ha? Rosana! Surutag iti lababo. Rosana! Anya ti mapaspasamakan ka? Abay! Diyak kaya tinalang ab ko abawang. Makasarwaak. Ha?
Aginaw ka? Aginaw ka, Rosana? Aginawa ka. Saan? Saan? No, saan? Aming agdulong ka na ka lang abi, di bawang. Saan ak nga ginaw? Saan, Doray? Ala, hindi ka nagsangit. Pagkama ang tirik na. Tinasayat, agkapi-kapay. Mabit lang ha, taitimplaan ka. Tapno mapudutan tirusok mo. Itay-tapay anak katugaw dito'y paraangan ti mansyon, Rosana. Ngam, di ka matimtimok. Rosana, Namasikogak. Jak amon. Noan niya pa'y ti mapasama kanyak dito'y. ha? Awan ti dakas ang mapasamak kan ka, Rosana. Addaak amang salaknib kan ka. Awan ti baal mo kan ni Solomon. Ikarigatak timang salaknib kan ka. Agi amanak Doray. Naimbag ka unay. Agi amanak taadda ka akanayon amang patpatip kari kanyak. Idida mo. Ninanabogan ti kanayon amang palpalagip kanyak. Dagiti balakad mo kanyak. Kastamat ti balakad ninanabogan kanyak idi. Pasig apam matibkar iti pakinakam. Rosana, Agyaman akan ka. amok na minan ti kasasaad mo, Rosana. Maasyanak kan ka. Kan may sa. Nasayahat ka mat kanyak. Usuan na asidagan tirik na kan ka. Kaslakabsatan ti pangyari kan ka. Agyaman ako, unay. Yo! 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 Sana kastamas kay? Ah, Binatam nga mintay mama. ne. Apay. Nalaing ka nansot. Winmat, malagip ko aming ngayon suro idiniduray. Ha! Agin lalaing kamat. Agjaging akmanlangan. Ay, Baskay! Urahin na! Saan ka kadipay nga umunag? Saan pa'y anapig sa tidarang ti init? Diti tapay paraangan. Maya! Exercise day tar aramidin nyo ha! Mabalin ka di? Umadayo kayo dito, ida kayo adwa. Rosana! Papanawom dagita adwa, Doray. Nagangdada. Ala, pumanaw kayo dito. Talagamat ngamin anagang dud kayo. Oh! Nakararte kayo. Inakmanlangan. Ay, Baskay! Urahin na! Ay! Manaw dan. Jak kaya ti angot da. Makasarwa. Alala, gusto. Saan o bali? Sabi manaw dan. Napanuga ka nagtartarayan, Sot. Uray siyak. Aginanatan. Kaya tagdigos. Nang dudta ka no. Uray lagdulok na dya, Rosana. Ha! Sobra mo na dya tao. Kas lamangin insulto. Unarod. Hanggang bayamon. Agasam, tauray lakano, makadulok. Oh, sanak mat anang do diti panagkuna ka. Oh, Ha? Uray siyak mat. Sanak mat anang duda. amo mansot. No saan lang asawa ni boss. Talaga ang makaraman kanyak na dya, Rosana. Tanya ko mati aramidam. Tung patong park kumakat. Ha? Ay, Nagjaging kami, boss! Kastaya. Ayan ni Rosana. Nakita yo ka di?
At At dahil dahil ti paralan, boss. O sige, mapana kay Jay. Ah, boss. Ha? At damadlaw ko kin ka. Kadigdigos mo Sagat, nagbanglo ka, boss. Boss, hindi gusto mong samat ng timang banglo. Rosana, umasidag dito ni boss. Jak kayat ang makita ti rupa day ta at tao ni mabalin. Kagurak! May bagag sapay adwa. Apa yan, Rosana? Naggamot ka! Anya ti mapaspasamak ka ni Rosana? Boss, aginaw ni Rosana. Anya pa'y ti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo a napauluan. Biyag, wano patay. Nobela ni Virgie Paglay. Iti direksyon ken musika, June Rebutazo. Sound effects, Kirby Riliera. Computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Biyag! Wano patay!